Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua tus uas ntawm no neb pom qhov no, yog kuv mus cuab ntses na. Kuv nqa cov koob mus cuab ntses ces cov ywj kawb na, peb Hmoob Laj peb hu ywj kawb tiam sis tsis paub nej cov Hmoob nyob txawv teb chaws nej hu li cas. Rau nram qhov dej uas nej pom nram no na, tag kis no kuv mus tsa ntses. Kuv mus tsa ntses kuv coj nej mus saib tiam sis kuv coj tsis tau nej mus saib na, rau qhov tias yuav mus saum phua ces ntshai ntshai maiv poob dej thiab ces ntshai ntshai koob thaij poob dej na, ces lub koob thaij no los yog xov tooj xwb ces ntshai tsam poob dej ces yuav tsis nqa mus, yuav tso rau pem no ces nyob rau pem no ces yeej tsis mus daws tau los saib tau npaum twg mam coj los nej saib. Ces yuav mus daws ntses na, yuav mus suav saib puas mag na, nej soj qab saib cov phooj ywg na. Cuab rau tim no, tim qhov tid na, yuav mus no hauv na, txoj ncauj ke mus na, mus rau nram lub qab tsev qhov dawb lias nram ko nqes rau nram kwj ha nrad na. Yuav mus suav puag tim ko na. Nyob kiag rau tim ko, kuv cuab rau tim ko na, ntawm lub pob zeb dub dub ko na, kuv cuab rau ntawm ko mus rau taug zaj ko tom puag tom ub na. Cuab mus luag muaj 40 tus thiab os. Mus suav seb mag li cas ua lawm. Es mus suav los tso mam tso rau nej saib ntxiv mus cov phooj ywg. Rau qhov kuv ib leeg ces nqa tsis tau koob thaij mus thaij rau nej saib na. Ces yog no coj los rau nej saib, mus suav los mam coj los rau nej saib na, thaij rau nej saib. Ntawm no na twb mus suav los na, mag li nej pom no xwb os. Mag ob peb tus li nej pom no na. Rau qhov tias cov kab cua nab ntawd na yom, ces xyov ntses tsis tshua noj li cas. Tus no loj tsawv thiab, tus kuv nqa nqa no loj tsawv thiab. Kuv ib leeg xwb ces thaij tsis tau nej saib, puag tid, kuv mus daws puag tid los, daws puag tid los thaij tsis tau nej saib ces kuv thaij li no xwb yom, nej tsis pom kuv nej txhob xav cas thiab. Zaum tias muaj leej twg yom tau leej twg nrog kuv mus no ces tej zaum nyaj nej yuav pom kuv thiab. Kuv xav xav kom nej pom kuv los, rau qhov kuv ib leeg xwb ces thaij tsis tau kuv thiab. Tus ntug dej no nws nqes npaum no na, tus ntug dej nws nqes siab li ntawm 70 feeb na, 70 feeb no yog peb lus Nyab Laj na. Tiam sis haiv neeg cov lus ces kuv tsis paub tias hu li cas. Cov ntses no na yog dej nqes npaum ntawd na es cov ntses no thiaj mag tsawg tsawg no xwb yom. Yog tias kuv xav tias dej txhob nqes na es dej nro npaum ntawd mas yeej yuav mag na. Tus no loj kawg na, tus no mas ib tug loj kawg li os. Kuv mus txog luag xam maj co co co. Tus no na, tus no ntses dab tsi no, nej hu ntses dab tsi no, tus no, tus me no los tus no los tus no hu ntses dab tsi no. Kuv tsis paub hu tus ntses na. Peb lus Hmoob kuv tsis paub hu thiab. Tus dawb dawb loj loj uas ntev ntev nqag ko tus kuv hu tias ntses chom ncauj no na yom, ntses chom ncauj yog ntses maum npua na. Tus ntses chom ncauj na. Yuav los mus tsev lauj, rov qab ib los nej saib. Nram no tab tom ib lub muaj ib lub nko, es tab tom khiav yees tuaj txog nram no. Lub nko no xam maj yuav mus puag pem ub, yuav mus cuab ntses lossis yuav mus tsa tawb xyuas no yom lub nko no. Koob thaij uas yog koob thaij nyob ntawm xov tooj xwb ces nws tsis pom zoo na, pom li no xwb. Txav los ze no ces nws yuav fuab fuab, nws pom tsis raws li yus lub siab xav na cov phooj ywg na. Ua ntej no kuv yuav coj nej rov qab mus saib, los tsev no na kuv yuav coj nej saib cov niag pas na, niag pas yus kawb yom. Nyob zoo rau txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm zaj na. Ntawm no yog cov pas, cov pas yus kawb npaum no lawm, tsis yog tsawg os. Sib ntsib dua cov phooj ywg.